သိန္နီမြို့နယ် ကောင်းလမ်းကျေးရွာမှာ တအာင်းပလောင်အမျိုးသားလွတ်မြောက်ရေးအဖွဲ့ကဆိုပြီး ကျေးရွာသားသုံးဦးကို ဖမ်းဆီးငွေတောင်းခဲ့တာကြောင့် ကောင်းလမ်းကျေးရွာအပါအဝင် ကုန်းမုန်၊ နောင်ဟိုင်း၊ နောင်ကား၊ ခမ်းတိန်၊ မန်ဆောက်၊ ဟိုနားကျေးရွာက ကျေးရွာသား 700 လောက် သိန္နီမြို့ပေါ်ကို ထွက်ပြေးခဲ့ကြတာဖြစ်ပါတယ်။ ဖမ်းဆီးခံခဲ့ရတဲ့ ကျေးရွာသားသုံးဦးကိုတော့ ငွေ 25 သိန်းပေးပြီး ရွေးယူခဲ့ရတယ်လို့ ဖမ်းဆီးခံပြီး ပြန်လွတ်လာတဲ့ ကျေးရွာသားတဦးက ပြောပါတယ်။ သူတို့တစိတ်ကို ကျွန်တော် Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó, Ruáingga báiyain? Uggúa manúic dekódde onorá yá. Ibá Bormá hotár mazé cúruttú hoói giyé dé, onorá fúinno óibo. Céng hotá hoódde hoódde, céng frenir mazé iín héçe Polong setta ókkol ziín asé, Polongor ziín Wa koum asé, Wa koumor de asé, Wa koume dahati goijjé dé en hoódde yá, hítararé, itaráttu, itaré, manúic itaré, itarár farabíriyóre, itará ezzonoré loizai, dóri loizai, Wa koume 25 lak thiañ hásil goijjé, siri loiyé en hoór, 25 lak thiañ. Lak thiañ mazé 25 lak thiañ, 35 lak thiañ maiggíl, 25 lak thiañ ítattu thiañ loiyé. Toi 25 lak thiañ loiyé dé étalla, e ezzon maincótti thiañ loiyé búliyoré guñça faijja óddo, 600, 700, 800 gór, 2700, 1000, 2000, 4000 manúic iín beggín gari bori boriyoré fara yíanottú neeliyóre aizar goi dé. Tóile ezzon maincótti endila nuksan goijjé búli, ezzon maincótti thiañ loiyé búliyoré guñça faijja óddo neeliyóre aizongói, alhamdulillah, alhamdulillah, Allar rahámot aijjó. Éngorí Ruáinggare Bormár hókumote zulúm goillé yó aijjó nóuaiyé. Ar dusára dekí hókumote manúic iín intu aáigiyóre ar hé fara yíanottí aáigiyóre ar ítararé bekkún sórkari bafe allu gorér, modot gorér. Soó, Ruáinggare zulúm gorédde. Ítararé, hítararé soó, sórkari bafe modot gorér, yían óile 5 din, 6 dinor agor hotá. Toi en hoilé, hítararé modot gorédde soó, tuáñra hálot ki solér? Are hókumote keéngoríyoré modot der yían soó, militeri fára der mustokil, ar baden ítararé sairó dahottí sikiuriti di, hítararé hondila entezam goríyoré raikké. Filhál ebar Ruáinggar fiçór uore zoó. Ruáinggare sairó dahottí dóriyoré guli maredde, Moge haliyadde, foóru, toóru, 3-4 din age. Soó, einla gorí zulúm gorédde, honómikkattú tók de, tará hókumot uddá loi miliyóre Moge zulúm gorédde, alhamdulillah, aijjó uddá Ruáinggaye eri di aibólla. Dec eri diyóre dóm boiyén hoddin, age gilé, zetará gilé, ítará giyói de, ehón ar dec eri diyóre zaiyum be hoódde cis yían, ítarattú niyotor baár kúl ói giyói, alhamdulillah, Allaye taráre aró sobor goríbolla toufik douk. Ruáingga báiyain, aijjó Ruáinggar hángam zará deikké, hítara híntu neeli nuaiyér. Zetará Ruáinggar hángam deikké, tará neeli nuaiyér, noó deké de ítara bá, e hátzon, atikká. Noó deké de manúic hom, hodúne hánnak, bolazuri, firkabondi goríyoré, ze honó manúic, ze honó manúic firkabondi gorí, sullukor diyan óile honódin nosolé, dui jomat nosolé hísafe, zibá popular bicí híbar fúañti solon sá, tóile hánna súmmana sairjon fañszon manúic loiyóre, tará yó hodún héndila cis hodún loiyóre, uikká uikká báfi sintiyoré, añára yó eén goijjúm eén hoódde, mani sullukor fóti solto nosáadde, filhál Allaye beggúnoré sulluk goríyoré solibólla toufik douk. Ó báiyain, sulluk hoóde cis yíanor mazé bicí borkot asé, onorá Ruáingga koumoré, Ruáingga zatiré azad goríbolla, azadi dilaibólla kucíc goró, hár báiyaindor hañsé aró azadi dilaibólla kucíc goró. Ar Ruáingga báiyain eto giyayó nái, héto norom no, alhamdulillah, bekkúne zati ókkol zedún asó, bekkúne buzó de, bekkúne sinó de, Allaye bekkúnoré age bekuf tákil de, yá hé bekuf ínottí háthaiyoré salagor fotót logiyói. Incáalla, ankorib añára háwa uredde ín beggúne dekír, añára zati ókkolor fáida óde endila ham goríbolla buli zatire hañsé aros gorír, bekkúne kucíc goríba buliyóre. Ruáinggattí pawar asé de hín duniya agaguraye bekkúne hoói fare, alhamdulillah. Hoói fare, Moge hoói fare, baicca ka hoói fare. Ruáinggaye Mogottí Mog armi asé, Kaccangattí Kaccangar armi asé, Ruáinggattí Ruáingga armi asé de hín Moge bála hoói fare. Hítara tuwai saádde kissú ekkán giya tulí dibolla. Mani Ruáinggar uore zulúm óibo de, aró ekká zulúm barái dibolla. Háseton nofaribó, incáalla, dekódde no ni, mosóit maincé báñgile, Ruáinggar mosóit báñger, ar Allaye ítarar kiyal báñgi der, yían kiyal goró. တပ်ဖွဲ့အပြင် ရှမ်းလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ လက်နက်ကိုင်ပြည်သူ့စစ်တွေပါ လှုပ်ရှားတဲ့ဒေသ ဖြစ်ပါတယ်။ လက်ရှိကျေးရွာတွေမှာ တပ်မတော်က လုံခြုံရေးပေးထားတယ်ဆိုပေမဲ့ နေရပ်ပြန်တဲ့ရွာသားတွေကြားမှာတော့ စိုးရိမ်မှုတွေရှိနေဆဲဖြစ်ပါတယ်။ ရွာသားအများစုကတော့ ဒီလိုဖြစ်စဉ်ဟာ ပထမဦးဆုံးကြုံတွေ့ရတာဖြစ်ပြီး လက်ရှိစိုက်ပျိုးရေးကာလမှာ နောက်တစ်ကြိမ်ဒီလိုထပ်ဖြစ်မှာကို စိုးရိမ်နေကြတာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Kéyal goró. Rahmanir Rahim, zehóno kiyé hóbor salu goijjó, zodi se hóbor salu gorár fúañti ei lal uggúa botton asé eçiya, subscribe hoó de cis íba zodi lal táigiyói dóile íbare hala gorí diba. Tóile uggúa gónthi neilliya, bel, híbare mariba, íba de asé, handiyan neilibó. Sibir dóri táiba, noóile dui tin bar tec goríba, hande diniyan neille dóile tuñí hóbor hárottor mazé fai zaiba goi. Ar dusára deki añár hodún, añálla hodún ador asé de tará ki goríba, like íba mari diba, uor mikká. Buijjó, uor mikká. Share gorá foredde óile íbat mazé mariba. Share gorá íbat maille, ya tuñí Facebook ot do, WhatsApp ot do, Google Plus ot do, Twitter ot do, zibát mariba, híbat zaiba goi. Íbat mariyóre oke diba deri. Ehón añí WhatsApp or mazé dilam dóro, WhatsApp ot dilam. WhatsApp or group to uggúa, duwá, tinnúa, fañssúa, hoto dóilla group asé. Ín download gorá no foribó. Download goríyóre lamaiyóre abbar do hoó de íba maincór mobile zam ói zagói. Download gorá no foribó, durot diba de, link am foóñsai diba de. Yá só, íbar mazé dilam. Íba group no, uggúa ID manúic hísabe, ID maincóre dito mone óile farer, uggúa group ot dito mone óile faillám, duiyan tinnan mazé ekkuare gúro clip mari eriya, diya tinnan mari, ekkuare link an tuli dilam diya. Ya, íba mari diliya, tinnan maillam, tinnan mazé íba mari di, oruttui, bas giyói. Eddur share goríba de, beci acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.